mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon, malipot, fuerte magpainit. Ang pagrespeto may giraray sa gabos na miyembro kan sosyudad asin kan familia. Ngunyan pong fetsa 9 o kaya 10 kan Enero, Martes 2023. Kasabay dyan ang paglaom na sana po gabos kita yaon sa marhay na sitwasyon. Sa tahaw ka na pinaghampang niya itong mga dapat na atubangon, problema. Padagos kitang manarig sa amang Diyos, dahil magpuknat makimaherak. Ang mga may COVID, magkaburulong na po yan, dahil na magparalako pa ang COVID. Asing kitang pinagbibeyaan kan karahay ning salud, da iman maulakitan magamit niya to ang karahay ni kan salud, susug sa kamaawutan kan sa tuyang amang kagurangnan. Sagkod man kitang alas 5 nin pagkahapon tabi. Sana po yaong kamo idiniretso ang pagdangog ang pagantabay sa Bicol Target naman na programa. Mantang kamo dyan siguro nagbimerienda, ano po lamang ang pinagbimeriendahan. Paramdam na kamo saro duwang text tali sa paraan tabay. Minakusugnan sa muyang buot kayan, naday man kami nagsusolo sa Bicol Target. Papasiramon mi an sa indong pagmimerienda, asin papanatukon, papaliputukon an sa indong pinaghandang pamanggihan. Sa paagiman kan paghatag, nin man iba-ibang informasyones, katuwang tadyan sa luwas. An news team mapaarabot po yan ng report kompleto. Kumpadreng Al, Pading Jim, Pading Jomar, siyempre si Ans Galero, si Joshua Bino, sagkod si Luwens Barcena, sa Manibela, sa Samuyang Mobilya onman si Henry Mata, The Boy Mata, sa Control Technical, Chief Tech Ramir Tanay in the house. Sa broadcast mitabi sa radyo, AM band, region-wide, sa traditional radio, siya po ang naglulusot kan samuyang mga boses sa radyo. Chief Tech Ramir Tanay, the big man himself. Sa newsroom, yaon dyanan sa mong Anghel, Angel Mustasa, katuwang si Jen Matthew Balyaran. Kasabay naman po si Jimus sa social media platform. Sa supervision niya ni News Director Mar Dela. Nagtatarabang-tabang man na siyempre sa IT, sa research, sa production, nasin sa newsroom katuwang pa dyan si Trecia Marilitana, siyempre si Richard Astor. Pati naman pa ang pagbugakan sa muyang broadcast sa internet worldwide. Sa DCGB News Online sa Facebook. And siyempre sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Welcome na po. Ako man tabi si Pio Fernandez. Sige na tabi, pigidaw ko lamang. Pigidaw ko man ang text nindo. Sige na. Number ko tabi 0961-759-0888. Mamunduon man, dahil gayon ning nag-antabay talaga. Natataarog kayo na yung padusan nindos ako pag Bicol Target. Budakan tingog, dahil lamang ni nagtitirek sa nakadakul. Sige na tabi 0961-759-0888. Smart yan sa Globe 0926-0156 020. Yan. Sige. Bueno, di mag-iriba-iba na kita o dahil talagang nag-text o hirak man. Grabe, natatadaday na mumuya ka mo baya, ha? Sa programa. Makonsuelo. Kumpadre Ngal, what's happening? Good afternoon. Good afternoon,
Adi, nagkasintikan digdi sa regular na sesyon kasanggunian panlalawigan ang duwang board member sa saindang opinyon asin emosyon sinda board member Vixiga Jr. Oho. asin board member Rolly Rosal mapadapit sa resolusyon ni Siga na nag-request nin 25 million na budget hali kay Senador Bongo para sa Siga District Hospital sa Tabaco. Sigon kay Siga, positibo siya na maida-download ang sharing na budget sa Albay asin padagos siya naman na pigsabi sa resolusyon na ang gobernador autorisaran na pumirma sa anuman na dokumento na may kinalaman sa sharing na budget kung may download na inidigdi sa Albay. Alagad, nag-react kay ni tabi pa din si board member Rolly Rosal. Natada ito tabi. Dan sabi niya, dapat saro-saro sana. Dapat saro-saro sana. Kung resolusyon, manungod sa request, resolusyon sana, bako na pati pag-autorisar sa gobernador, isarabay na. Ikapanin doon na one subject only. Oho, so kumbaga punto de vista ni kinatawan Rolly is procedural. Procedural, one subject only, sabi niya. Ano yan, nasa rules ka na parliamentary proceedings na pagresolusyon ang content saro sana over? Daiman iyan na sabi pa de, kundi nakamali siya kaya si board member Rolly Rosal, nangaya pati sa pag-autorisar, sabay na dapat one subject only. Okay, so what happened? So sabi man ni Siga, request pa man sa nangaya ini. Di pa man nga ni nangyayari. You are ngaya jumping over the garden. Iyo, Kaya duman na nagkaigwanin may emosyon na pagdiskusyon ang duha. Kaya nagproponer man si board member Vince Baltasar na ideklara mo na ni Vice Governor Glenda Ongbongao bilang presiding officer na recess. Okay. Nag-recess, nag-ororon sinda, and after kan recess, nagpaliwanag man si board member Melissa Abadesa bilang abogada na sa pagpakasabot niya man bilang lawyer, okay lang itong resolusyon ta. Ang resolusyon nga baga, kung masanayan kumbaga partikan expression. Iyo, partikan expression and ang resolution, bako yan masyadong kumbaga nag-stick, nag-adhere, igoning linyan siya na dakula ang horizon sa pagpapasar ng mga resolusyones. Dahil na masyadong nag-stick, nag-adhere duman sa procedural matters. Correct, kaya naliwanagan man so mga membros kan Junta Provincial, burotuhan man gara itabi pa de so resolusyon ni Siga, nagluwas na resulta 9-1. 9-1 a favor sa pagpasarkan resolution na minahagad na mag-alokar ng pundo sa opisina ni Senador Bongo na minahagad ni na guraan itong kantidad 25 million para sa pag-development kan Siga District Hospital. Kasabay na sa resolusyon na pinaghagad na otorisaran si Governor Grex na makipag-transaksyon gabos na prosedyo legal. Kung may mga pirmahan ng dokumento, pirmahan na kan gobernador ta, obligado man talaga ang gobernador na magpirma kan, lalo na kung i-download na digisalbay. Okay, so resolution pa mas ito, kumbaga ekspresyon. Yes, bago man nga ito, sabi ni board member Abadesa, bago pa man nga yan law, bago man nga yan bill. Yes. Kaya okay lang nga yan. It's just a matter of expression and ang masunod na dyan, iyon na duman na mag-stick sa
procedure kung ang ipasar na ordinansa. Ordinansa, kung may pirma, kung may MOA na. Kung may MOA na, ma-autorisar na ang sangguniang panlalawigan through an ordinance authorizing Governor Grex Lagman to enter into a contract gabos na mga procedure legal ititaw na duman kung ida-download na yan na kwarta mananggandaan kunong drahon ni Senador Bongo. Correct, Arog lang yung kasi nagpuuna naman si Mas Mario. Hindi, matapos na ko ta sa sesyon, nagkasintikan pa sa doa, medyo may emosyon sa dating. Kan nangyaring inidigdi sa sesyon regular kasagunian panlalawigan. Iyo ang importansya sa rong banda, iyo ang importansya pa na ikikarahay kuniguning sarong abogado or abogado na miyembro kan sanggunian. Bata baga ang presiding officer bako man sa paglumenos bakong abogado. Yes, iba kun abogado ang nagakapot dyan. Unlike kan na si Governor Grex kayto ang nagakapot, igwaning say ano ang nahararom sa pag-interpretar kang lay. Yes, although si kinatawan Glenda able and capable but different pag abogado. Yes, kaya naliwanagan sinda sa paliwanag man ni Attorney Board Member Attorney Melissa Abadesa. Kaya yun ito, nagkauro yan na pagburutuhan, kundi yun nagno si Rolly Rosal, Board Member Rolly Rosal. Kaya nagburutuhan, ang resulta 9-1. Iyo, naturalmente nang mano si kinatawan Rolly, dahil niya man pwedeng dilaon sa pagkontra niya. Yes, kung mag-yes siya, bako? Si Board Member Robes Baltasar, kan mabuto na ko big request niya kay Vice Governor Glenda na explicar sa iyang paliwanag. Okay. Pag-una ni Board Member Siga, no man so boto ni Vince. pig para supla. kanwa nagtindog ng ma-explicar pig para supla na dahil dapat tugot mag-explicar pero kanadog niyang yes okay Yes pa lang suboto ni Vince. kaya rak nga ka naman medyo nagkarulihan na kan din na ano ini kan ma-emosyon kan enot pero sa last part nag-koronselo man ginaray. That's the beauty of democracy. Yes, and kaya nga niyaw dyan ng sanggunian tayo ng katuyuhan mag-ferret out nin mga opinion and magtrabaho sinda susog sa indang responsibilidad. Correct. Okay, sige. Sa iyang panitabi, ansara sa mga naging highlights digdi sa sesyon regular kasaguniang panlawigan, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya haligyan sa sesyon regular mo niya na pagkahapon na sanggunian panlalawigan. Kasubago nagkahiriling kuman man ang gadian sa sarong lugar dyan sa Breakfast Republic. Si kinatawan Dante Arandia and si kinatawan Vic Siga and inda ko lang kung sisay pa ito sa mga rayaon manduman having a small talk dyan sa ining Breakfast Republic near Capitol bago magkaigwaning sesyon regular. O tama po yan na kumbaga although ang sanggunian, ang katuyuhan talaga kang sanggunian is iyon na nga iyan na mag-voice out ang mga representantes akan sa indang mga kumbaga nasa sabuot man in line with their duties and responsibilities as representatives of the populace pero ang pagsasaboses niya to man kan sa tuyang mga opinion isa lugar man niya to paminsan kung medyo dispalinghado man ang pagboboses niya to just because of certain inclinations sa kung ano pa man, mabultadaan sa sadiri niya to tabi kung ikadyan ilihidong opisyal. Kung basta ka na sa naman maboses nina sa imong lado without sabi na nga ni calculating and without in-depth analysis kung anon sa imong ladong ipoproponir, it's better na dahil namo na tabi. Imbis na ma-appreciate ka kan iba, there is the tendency na tibad ma-disappreciate ka palugod. Sige. Saro pang report. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, Diyos marhay na hapon.
Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong pareta, dugang na 500 pesos na honorarium para sa mga barangay tanod para sa taon 2024. Ang ipigbubusol niya ni Konsehal Sunshine Imperial sa Sanggunian Panlungsod ng Legazpi. Sa nangyaring regular na sesyon, ngunya na hapon, isinumitir niya na ang ordinansang ini para sa primerong pagbasa. Mientras na ipinaliwanag niya sa DCGB News na basado man ini sa probisyon kan Local Government Code kung saan magkakanigo sa naman na tauan ni honoraria ang mga opisyalis kan barangay. Tinawan niya doon na para sa iya dakulaon ang papel kan mga barangay tanod sa kada barangay dahilan sida ay minaserbing frontliner kan kada lugar kada best na igwanin mga kriminalidad o kung ano pa man naggubo-gubo na nangyayari sa mga lokalidad. Kinakaipuhan daw ini sigun sa iya na may pasar dahil sa sigun sa iya bako talagang sufisyenteng marhay ang nakukuang honorarium kan mga barangay tanod dahilan sa Serpio ang iba pala na mga barangay 600 sa naan na nakukuha kan mga tanod. Mantang may iba man na sobra man sa Sangribo, ehemplo nga ni kini sa barangay Taysa, nakaurot si Councilor Ato Valladolid. Dating kapitan, nag-aabot man sa 2,500 ang pigtataon nitang honorarium. Durod na kula ano? Oo, pero may ibang, depende man dahil sa, kumbaga, budget kan barangay Sibio, may ibang ibabaon talaga ang nakukuha. Yes, bakong uniform ang honorarium dahil pinagmando ka na local government code na uniform ang honorarium, kundi depende sa capability ka na barangay. Yes, tama ka dyan, Sir Pio. Kung kaya, sabi niya, tangani na madugang-dugangan lamang ini maski pa paano, pigubusol niya ining ordinansa. Pero, dahil na ini makakasabay mo niya na taon, dahil sa na may mga nakalokar na para sa budget, kung kaya sa next year na sa ini, kunin kaso man mapasar o ma-realisara. Dahil daw madiskartehan ngaya supplemental budget o mag-realign. Baka, Sir Pio, sa second reading, magkaigwa ki changes. Tasangon yan, ang first reading, baga, pagbasa pa sa nakan title. Correct. Baka sa discussion kay ining, okay, proceedings kini dyan sa Sanggunian Panlungsod next week, baka lamang magkaigwa ki adjustment. Iyo, 500 pesos ang idadagdag uniform sa bilog na barangay. Roger, tabi. Ang problema, dati ng dakula, halimbawa 2,500, magiging 3,000. Iyo. So 500 na mag-isa ng 1,000 lalong madakula sa diferensya. Oo. Paano daw tabian ang pag-reconcile lalong matilam-tilam sun kami ngaya 3,000 sa indo 1,000. Iyan sabing katarap na sana all well anyway hilingon tatibaan kung pagpasar ka yan sa plenaryo magburutwa lamang ang mga ideya na kung mapupwede, may uniform na lugudan sweldo ka na mga tanod, Roger. Kaya lang, ang local government code ang nagmamando kaya na ampon do gamiton hali sa barangay. Tama. O di man pwedeng mag-alukar so city government na magmando na uniform. Yan, madadali na naman yan. Tabi, sige. So in kaso ma-realisar ini sa mga maabot na bulan o kaya taon, sinabi ni Imperial na sobra sa 1,000 mga barangay tanod ang mga benepisyo kay ni sa syudad kan Legazpi mantang ini pinag-refer na sa Committee on Good Governance. Katuwang niya sa pagbusol kay ni si Councilor Atty. Butch Lucila and Councilor Luis Gutierrez. Roger to that. Tabi, sa piyo ang informasyon hali sa sesyon ka na Sanggunian Panlungsod, Ans Galero. Salamat manan sa istorya hali dyan sa Sanggunian Panlungsod. And one thing pa siguro na kung mapupwede, mahiling man kan sa tuyang gobernantes, elehidos, Sanggunian Panlungsod na igwa kayo ng insurance igwa siguro ng insurance ining sa tuyang mga tanods. Bako sa nadigdi sa Legazpi, kundi sa entire Philippines, sa bilog na republika. Igwa siguro ni mga insurance, tahilingon nindo ha. Ang mga yaon dyan sa barangay na elehidos, buda ining mga tanod, sinda ang frontliner. Bago pa man maabot ang pulis, kung igwang gubu-gubu, ang tanod ang minasagupa ng una, ang gamit ninda, batuta, buda pasiwik, paminsan gapo. Yan. So, kaipuhan na tawan niya ni nagkakanig yung insurance. Pareho ka ito bagang pinagbubusol na ra Congressman Joey ka ito sa tahaw kang pandemic na tawan ning dakul pang beneficious financial ining mga BHW.
Sindan mga nasa frontline, salado naman kan salud, bago maabot ang personahes kan probinsya, personahes kan city, personahes kan munisipyo de salud. Ang mga health workers muna, ang mina-atindir dyan sa mga may nagheril lang sa barangay. Siring man, in such a manner, dyan sa tanod. Ang mga tanod, bago maabot ang traffic officer, bago maabot ang pulis, tanganing mag-pacify, sinda mo na ang minasangungo dyan, minaprentera sa kariribukan, sa tirigbasan, sa baradilan o kung ano paman. Plus yung traffic. O sana po inda ko kung igwaning insurance yan na mga tanod sa kaherak mambagatabi. For a meager sum of 500 pesos, sa ibang mga barangay na diit man ang kapabilidad na magsweldo nin hurohal lang ka sa tanod, minatyaga man bagayan. Pero no wonder, ani ba mga tanod pag alas 11 matururog na mata, paano man? Kuha na nasa espiritu na kan bugsok na likido, mapahinga, 500 man sanaan sa tuyang, nakukuadigding dilihensya. Pero kaipuhan ini tawan, sana ma-professionalize iyan, na mga tanods. Plus, itong training baganinda sa basic life support, including yung training sa pagmanihar kan trafiko. Tasindaan yaon dyan sa ground pag igong mga aksidente baga, ang tanod, ako dito dyan tulos, iarapudan. Magayon nun siguro kung ma-professionalize man yan ang tanod, in terms of sa indang serbisyo, as in sa indang kapabilidad, and matawan man sila din nagkakandigong protection, lalong-lalo na an sa indaman na insurance. Ang mga tanod, dakulaan parte ka na ititao sa pasiorden, pagmantinirkan pasiorden sa tuyang mga barangay. Wag lang yung barangay tagay, ha? Ege. Oras sa Republika kam Pilipinas, sakto alas 4:30 ning hapon. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vidix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vidix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Karamay sa bigat, kasabay sa angat, tatak na walang humpay, never say die, kabarangay. Lumaban tayong lubos, biyaya ngayon'y bubuhos, bawat patak ng tapang, may ngiting Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gibo sa natural
natural na lagundi, Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi, Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Thank you so much, Chief Tech Ramir, and buwelta na kita sa tuyang programa ngunyan pong hapon Bicol Target o nagbayad na tabi sa Aleco si sulukal na gobyerno kan Albay yung Kapitolyo, no, and yan mismong si Gobernador Grex Lagman Jr. Attorney Grex Lagman Jr. Nagpasiring dyan sa Albay Electric Cooperative as in ipinagpresentar so cheque amounting to millions of pesos. Ano? Yan na nangyari kasubago dyan po sa sa Albay Electric Cooperative. So that's nice. Nagpahiling ning ehemplo po sa tuyang lokal na gobyerno kan Albay para mas na magsunod man sa mga local government units na magbayad kan sa indaman na obligasyon sa Albay Electric Cooperative. Yan, tabi ha. So tabako iyon na. Si hermana niya, so alkalde, nagbayad naman kana sa indang arrears sa Aleco, obligasyon paninday ka ito sa APEC. And ngunyan po, diyan sa Tabaco City, nakahuron tabaga si Alkalde Crisel, current to current tan sa indang pagbayad. Okay. Igwa kita lang ning pinagsubaybayan pa. Nasagkod ngunyan po, dainin closure ang istorya. Ini po so paghahanap sa nagkakawararang parasira dyan sa Catanduanes. Igwa nang nakuha duwang gadan sa survivor. And as per record, kan Coast Guard, 10 mga ini. So tulo pa sa nang nakuhaan sa buhay sa tulong iyan an sa buhay an duwagadan. So igwa pa nin 7 na nawawara. What happened na tabi? Ni ay baga maski ang opisina kan Depensa Civil kan Bicol, an Coast Guard and all other agencies, dai lamang baga ning statement kung ano na ang status kan sa indang operasyon, kung terminated na o dai pa. Takahirak kan kapartidaryos kan mga parasira na yan na tayo na masabutan kung ano ang estado kan sa indang mahal sa buhay. Day man baga kita nga ni nakukuha pang mga report maski sa mga Facebook posts day kita nakukuha ang report na igwang na retrieve na buhay na parasira or iparayo ki mahal Diyos bangkay cadaver day baga. And silensyo, ngunyan yung Coast Guard, maging yung Depensa Civil. Daita sabot kung ano naman ang sa indang level na kanuperasyon. At halos sobra na sa tulong semana. We are hoping na sana po buruhay pa ang mga ini. And we are hoping na dain nagpapagal o kaya dain napagal sa kahahanap pa sa tuyang mga rescue operatives. Sa bagay, sinda po ang nakakaisik kaayan. Igos ini hararom na kadunungan kaan, analisasyon,
kung ano nang estado pag-arog kaining may mga nawawarang parasira, igwasinda ka anin parang formula, kung baga sa pag-solve ni mathematical equation, igwasinda ka aning formula na pinagsusunod na kung uni nga arog kaining panahon ang luminapas, uni na sana sa tuyang face man kan operasyon. Yan, sinda nakakasabot kaan. Ano daw ang sabi ni Father Eman? Tabi, terminated ma? Wala. Anong sabi? Nako. Sige na, maski sa aga tabi Angel, salamat nin marhay. Cannot be reached tabi. Takahirak man kayo ni mga kababayan niya tong parasira. Tibaan lamang magkuha na si Father Eman. Latest lamang, makontakta. Kumpadreng Jimmy, madali sa natauto na, nagsimbag na si Father Eman na Avila, kan Philippine Coast Guard. Tibaan lamang manegosyar ni Angel na makahoron tangon yan sa programa kung ano na so estado kan operasyon lamang. Yung bagaw, kahirak man kan December 25 pa yun, bako pa nga ning December 25 22 yata yun 20, nagkawarara, nako, hain na daw ang mga ini. So tabang man niya to ini, parte man kan sa tuya man na pagsubaybay kan mga istorya nagbuburutwa, which is of public concern and public interest, na magkaigwa kita ning closure kung ano naman bagaman ang God. Kasabay naman ining sa tuyang broadcast na matabangan ta kung igwa dyan ka mo ning nasa pod na mga survivors or iparayo kimahal na Diyos kadaber, pakipaisi man sa DCGB 0961-759-0888 sa kuya man niya na number sa Smart, or 0926-015-6020 sa Globe, or sa gabos na mga programa tabi, mga anchors kan DCGB, mga reporters gabos po, makatabang kita na paabot man ang informasyon na tama tabi. So kahirap man paano baga, you can just imagine tabi Chief Tech Ramir nag Christmas wara so sa indang mga mahal sa buhay, igwang nakabulta pero nakabul daghali buhay nagbalik dai ng buhay. Sos Mario Joseph Okay, so the list so provincial government man katangkang katanduan sa paagi ni Gobernador Boboy Kua na tawan man siyempre nin tabang at least pang dugtong buhay lamang man pagangay po groceries and cash na 10,000 itong pamilya ka nagkakawarang parasira. Anong development na tabi Angel? Tabi bukas na lang daw waiting ako sa update po na isisend. Natrangka si Father Eman Herakman. Sige, get well soon Father Eman So waiting kami sa informasyon man hali dyan sa Philippine Coast Guard through PCG spokesperson kan Bicol, Father Eman Abila. Get well soon, Father Eman Abila. Avila tabi Salamat sa pag-akomodar kan sa muyang query tabi. We will just be waiting sa informasyon hali dyan officialmente sa Philippine Coast Guard. I-connectar linya muna kay kumpadreng Jimmy dyan sa 3rd District kan Albay. Isihong tadaw na dagdag na informasyon. Bading Jimmy, maray na hapon. Yes, salamat Abi Padi. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, paburubago ni Chief of Police An Libon PNP. Ngunyan may bago naman na destino, alagad papurupasa mga unsolved cases, sharing ka na seryenin mga shooting incident kan mga nagtalikod na aldaw. Na problema sigun sa bago na destino din Chief of Police mo niyan sa persona ni Police Major Edwin Apon, siya nangapodan sa mga kapamilya kan mga nabiktima na makipagtabangan sa otoridad maglantad para ma-file ang mga kasong daypa na isasalang sa korte sa sulado kan mga victim bilang complainant dahil nakikipagtabangan sa lado kan PNP. Natural kung dahil ngani ang familia na nagdidesider, lo mismo dainin na lataw na testigo kung kaya hostisya, dahil nag-uusad kung dahil nakasa-file ng kaso sa korte dahilan sa kulang ang mga ingrediente para maisumiter ang mga ini sa korte. Dahil nakukumbensir ka na pulis, ta siyempre nagduduwa-duwa man for so many reasons ining mga kafamilya, lalo na kung parareho tang tiyo sa rayo ang lugar, takot yan sa indang seguridad, takong bultadahan. Natural. Dahil manigaran, pagkatakot ang nangingibabaw. Namala nga ni sa pahayag ka na si Chief of Police, imagine ka na
kan mga nagtalikod na mga aldaw sa Sangguniang Bayan kan tumarparti mandiglian Sangguniang Bayan manungod sa paghahanap ng solusyon sa Pasiorden. Opo. Napag-araman naigwanan ni na mga barangay na nag-arali sa Yan. mga residentes, Oho. nag-ibang lugar na sa nag-arkila, maging barangay official, kan mga nagtalikod na daw, talagang nangingibabaw ang tensyon, dahil manigarantabi pa de. Yes. Kunyan, sa harap kaining pangyari, dahil man mabasulan familia kan mga biktima na talagang matakot sinda. And dahil man mabasulan PNP, kung igwang mga unsolved cases, sa pagsabing dapat magkakabit ang duwang aspetong ini. Sa ngunyan haros nagkapirang aldaw pa sana bilang bagong hepe ang si Libon Chief of Police Police Major Edwin Apon, and siya naghahalat sa naman na imbitaran mama para siya sa Sangguniang Bayan para mag kortesiya, and nabanggit niya digdi na sa nagkapirang aldaw pa sana niya na pag asumir bilang Chief of Police, pasalamato nun siya dahil sa sangunyan konsideradong generally peaceful nabanuan kan Libon. Roger. Kaso bago, ali man kita sa Sangguniang Bayan sa pamamayo sa regular na sesyon, pamamayo ni Vice Mayor MacGregor Saison, ipig-refer ka sa bago kay Kagawad Tur Ayo, Chairman Committee on Peace and Order, as in Police Concern, na kung po pwede, sa komite o kaya sa Sangguniang Bayan mismo sa masunod na semana baka ma-invite ining bagong Chief of Police sa Banuan kan Libon. Dangugunta si Chief Police Major Edwin Apon sa entrevista kan DCGB News. Sige daw. Kung pagdawa ko po, ito paki mga nagkapera pong mga solve cases, ngayon nga din po, puro po mga shooting incident po yun ali po dyan sa, nangyari po sa barangay, sa barangay ta. So, pinigipuan nila pinigipaagi na makumbinsi na to sa pamilya kan biktima para ma-pertaining kaso. Siguro, kaya sa kadakalang kan mga pamilya kan biktima na yun sarap. Wala po sa iwas. Kaya may kaso pa nawagan po sa barangay na nagpinaraya sa mga residentes ko barangay nito yung potential kapatao. Nagme po kita sa kapilat na barangay na itugilan po ka ng nangyari na si mga residente, pinili na lang po nila na mag-halit, mag-istar sa ibang lugar o kaya sa sentro para matrangkiluan po ang pagbuhay-buhay nila. Opo, nagkataon po din nito na perfect naman po na kanya-kanyang barangay. So, guys po, sa pagkabuhay nila, at diyan mo lang naman, medyo diyan po ang kaya ang inaanggat na po ini sa magkaroon lang po kita. So, mas magaling po ini na magkaroon kitang malasakit. Lalo na po bagay presidente ta, yung CPNP namin, down to lower unit, to kitang malasakit. Kaya nga nakita po kami yung programa ka sa itong CPNP na kasimbayanan, sa veteran kasimbayanan, down na po yung MKP equals K, malasakit, dahil sa kapalapaan to sa kaunangan ko. Yan, tabi pa de. Oho. Yato, bagong COP, kan Libon PNP. Yo, pirang aldaw pa sana siya nagtukaw dyan sa pwesto. December, natakuhan ko sa record. Iyon na ito kumpadre sa pagtukaw pa sana. Prang, may pasalubong tulo sa iya. Wala man. Wala man. Iba man ito iba man itong lugar. Mga dating mga kuan, mga pinag-inguwan niya na maiparal, na i-reader niyang mga kaso tabi pa rin. Yes. Na ipapile sa korte for medyo sa dahil nga naglalantad pang mga itong pamilya kan biktima. Yes, okay, kopya. Sa ngunya, yung manan na plano na ingwaw na
magtinarabangan tanganing makuha ang hustisya. Correct. Yan tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya hali dyan sa Tercer Distrito sa harayong lugar kang Libon. Yan, nagakapera paano ang kukonsideraron ta dyan? We as civilians, takot kita na buweltadahan lalo na kan mga armadong grupo kung kita magkaso. Yan, lalo na kung nasa rarayong lugar. So what is the assurance kan pulis na matatawan man yung proteksyon ang mga kapamilya kan biktima na ini ng karumal-dumal na krimen, lalo na dyan sa Libon. Bata halimbawa sa na biktima sa pamilya ni Bad, maduhan, matuluhan. Kaya yung man po yan ang predicament. So dahil maabante talagang kaso, the government and the populace, it is at a loss. Nasa upper hand ko niyan itong sa mga mal-elementos kriminal. Kung araw ka ng sitwasyon, ha? Yan series of killings baga dyan sa Libon, kan bagong chief of police union. So dahil man tabi chief na babasol so familia kung dahil talaga masangat maning kaso dahil mag-aparisyo, takot yan pulis na pulis nga ni bibadil pa yan pang mga sibilyan. So ano man tabi chief an sa imo man asigurasyon na itatao dyan sa mga pig-i-encourage din dong demanda maray kung paglataw mo niyan kan mga mademanda pagkagatulos tapos ang kaso sentensyado so ipinagademanda bako Chief Teclamir, it will take time. Bako sa naman ang kaso ang dadangugon kan korte. O mantalang dai pa na desisyon na ng kaso and dai pa nga ni nadadakop so complain also respondent nasa kwampa at large pa, anything can happen. So that's the predicament man tabi. Kahirakan ibang mga minaharagad na ning hostisya na kikaturugan na sana baga, ialon na sana ang kamunduan, yung nga yan. Dahil man sila ning asigurasyon kan sa indaman na sa diring buhay. Sige, maray na hapon tabi, Sir Dan Bilanghel. Yan, nag-text man. Sir Dan, maray na hapon, nagkaantabay ka po tabi. Sir Dan Bilanghel, yan. Dahil ako maka-reply naman, taday man nare-receive baya kang kwan. Kan mga pig-text ko sa Globe, an sa kuyang message. Yan. Maski brownout, bihira lang po mag-text na wara load, uyugon man. Mga taga Lumacao, maray na hapon tabi sa Indo. Sa Lumacao kan ginubatan. Salamat po kan sa indong padagos na pag-antaba. Yung may mensahe na ipigpaabot ang Philippine Coast Guard, ipinagkuhan man sa tuya ni Angel, ano ba to? May mga gadana, Jesus Marius, ngunyan tapasan na inahiling, anakwan. Naku, eto po, may recovered floating cadaver at the vicinity o sa Caloocan na ini, Matnog Sorsogon, cadaver. Noel Safe, yusaro ini sa parasirang nawawara, 51 years old, taga-barangay Palnab del Norte, Vera Catanduanes, Gadana, Jesus Marius. Dante David, yan Gadana man tabi, duman ako asa Masbate, Sitio Tupaz, Giniadap, Monreal, Masbate, parehong lugar, Barangay Palnab del Norte, Vera Catanduanes, sa rayo na, so napadumanan sa Masbate, Ining Domingo Borilla Jr., Boda Jason Magdasok, na-recover, buhay siguro ini, tada hindi nakabugta ka. Arnel Araujo, sa vicinity kan Sitio Uson, Kalanaga, Batan, Rapu-Rapu, Albay, yun na ini. Barangay Palnab, Norman Lim, yun na iso nagkairinot tabi Tapos, ining kuan, missing pa, mirising pa ganyan ng iba, Domingo Borilla, Jason Magdasok, Ringo Ogali Tupig, Willie Ralph De Leon, Uchi, Robert Tianan Tianyo, Juanito Torregosa. No information kung ini na-recover o missing pa. Basta very clear digdi sa informasyon, ining nagkakuroang gadan, saro 2, 3, 4. Yan tabi. Okay, sige. So yan po ang latest hali diyan sa Philippine Coast Guard Bicol na ipinag-forward man ni Angel sa Satuya.
na mustasa. Sige, may saro pa kitang report ali dyan sa Premier Distrito Canalbay. Salamat Tabi Angel. Gari dati itong dating data, so missing pa so iba. So diretso pang operasyon taninda. Dahil man nagsabi pa ko na no. Sige, Pading Jomar, ano man na nangyari dyan Tabi sa 1st District? Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Pinagaplano ko niyang kalokal na gobyerno kan tabako na daina naman paagihan kan mga pampasaherong bihikulo ang Ziga Avenue sa sentro kang syudad. Initabi, Pio, ako ang informasyon kan DCGB News matapos na pinagpapalo ng pagadalan na ining mga pick-up station tabi pa rin, Pio, na ibinugtak digdi sa atubangan kan City Plaza. Ali una yan. Yes. Tangani na itong mga pampasaherong jeepney, asin iba pa, maging anbanday na kinakaipuhan na mag-agi sa sentro kan Tabaco. Ang planong bugtakan kan pick-up station digdi sa lumang terminal kan mga pamanila digdi sa nabagayan sa may gilid kan City Hall sa Rizal Street na ngunyan na arkilado kan lokal na gobyerno kan Tabaco bilang paradahan kan mga padyak asin kaniba pang bihikulo. Yes. Basado sa informasyon, ang mga kung inimalawos asin makalusot sa makayon ang dalagan sa kikibo na dry run, ang mga pampasaherong bihikulo na pasiring sa syudad kan Legazpi, harog kan modern jeepney, mga van, asin na traditional jeepney, ang paghali duman sa Central Terminal sa Barangay Pawa, instead na magpasiring sindadigdi sa may atubangang kansibahan para ma-make up ng pasahero, malaog na sindadigdi sa may likudan kan City Health Unit para mag-pick up kan pasahero. Digdi na yan sa lumang terminal. Asin na paghalik yan sa terminal, pasiring na ini sa may parte kan Barangay San Roque, an aging maluwas ini, mapalda na ini sa National Highways, haluwas na kan sentro kan Tabaco. Rani na daday na magparapundo ang mga autong ini digdi sa pinakasentro na namikapan ng pasahero na nagkakausa kan pagkagubot kan trapiko. So dry run, kumpadre, no? Dry run. Mapo ng dry run. Actually, Kasubago, dahil pa man na papunan, ang ginibulang Kasubago, pigbirisita ining so terminal na posibleng gipuhon na pick-up station, so lumang terminal, sin pag-aadalan kung magiging posible ini, dahil aram kon sa aga po na ng dry run o sa mga masunod na aldaw pa di sa bagay na ini. Iyan, magayon. Sige. Iyan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat man kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa Tabaco. O nahiling muna yan Tabi ha. Thank you so much Pading Jomar. Nahiling mo yan. Dakulon palan ang nawawara na parasira. And dakul man sa mga nagka-recover na nagkagaradan. Uni sa forward na mensahe kan Coast Guard. Ipinaagi man kay Angel. Sus, may taga-rapo-rapo. Jesus Mario Joseph, yan. May mga nagka-recover baga floating cadaver, taga rapo-rapo. Isus, ta sa agat ikonta inin marhay, suy-suyon tanin marhay Tabi, ining mga Camarines Norte, Saruan missing, Catanduanes anong pa ang missing, sa lifeless body, 10, nako. Sige ta sa aga ta iyan Tabi pag uro iristoryahan na istoryang yan hali sa Philippine Coast Guard Bicol. O di paano Tabi lamang na pwede na iyan Chief Tech Ramir sa pangarang kambilog na fuwersa dyan sa luwas. Tata Adrian, sa pitsakin si Tabi ako makakuan sa kabangaan kan bulan. Ansa ko yang pag-remisa ta kapus ansa to yang kuan na pirmi. Sa pangarang kamper sa news team Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al and Joshua Lewens.
Sa Manibela, Henry Mata, Control Technical Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, sa supervision ni News Director Mardela, yaon dyan si Angel, yaon dyan si Jen, asin si Jimus, ano tabi yun Angel? Oh. Nako, yan ang bareta, retrieval operation na lang. So, it's bad news. Yan ang bareta, yan na, gibuhan na nindin. Retrieval operation sa lang. It's no longer search and rescue, retrieval na lang. Cruz Mario Joseph, i-quote mo na lang si Father Eman. So yan ang dakulang storya pa ha. Retrieval na lang para duman sa mga amang Diyos kahirake. Mga nagakawara pang parasira. Siyempre, sa pangaran ni Angel, ni Jen, ni Jimus, si Tricia Marilitana, si Richard. Ako man po si P. Fernandez. Salamat. Good afternoon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ansa indong kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse